Парта хушшинчен кӑпӑш пукансем ҫине Шупашкарти 59-мӗш шкулта вӗренӳ йӗркине ҫӗнӗ мелсем кӗртеҫҫӗ. Интерактивлӑ уроксем ирттерме шкулта виҫӗ виҫеллӗ класс хута кайрӗ. Кӗнекесем вырӑнне ятарлӑ куҫлӑх, класс пӳлӗмӗ вырӑнне виҫӗ виҫеллӗ кинозал. Лаборатори ӗҫӗсене пӑхма, чӑн наукӑсен кунӗсене уҫӑмлатса ӑша хывма пулӑшать ҫак мел. Малтанах ҫӗнӗлӗхсемпе вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ паллашрӗ. Эпир унта фильмсем пӑхрӑмӑр, пире питӗ килӗшрӗ. Биологи пире кӑштах кӑтартрӗҫ ӗнтӗ, физика кӑтартрӗҫ. Ман шутпа, ачасене питӗ кирлӗ япала пек туйӑнать. Пирӗн ачасене тарӑнрах пӗлӳ илме пулӑшать пуль тесе шутлап ӗнтӗ. Пӗрисем кунта фильмсем курнӑ вӑхӑтра, теприсем юнашарах интерактивлӑ сӗтел хушшинче ӗҫлеҫҫӗ. Ахаль класпа танлаштарсассӑн кунта интереслӗрех ларма, мӗншӗн тесен ҫамҫа креслосем, интересный экран. Уроксем хитререх ертсе пыраҫҫӗ. Эп хам предметсене русский, математика, хими, физика, биологи тытап. Ҫавӑнпа ҫак класра мана, конечно же, интереснӑрах пулать. Мӗншӗн тесессӗн хӑшӗ-пӗр япаласене, кӗнекепе ӑнланман япаласене ҫакӑнта курса вара лайӑхрах ача ӑнланать. Пӳлӗме уҫма 59-мӗш шкул 600 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫулсерен кашни шкул кӗнеке е кирлӗ техника туянма хула бюджетӗнчен пулӑшу илет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов.